Chỉ bay ule vậy nun kong ruồi tua tan pathian thu lusun kho har nem tu ti kan ngai thale don ani tukin devotion atan kan lo mang le don nia masa in tra labunga chang som le panga hi lo ngai thla masa ila kan thin lung hlimna achoi ta kan lam lusuna achang ta lalpana thu mal som ro se amen nimin tlai khan kan ko ran lusun chung kwa in an pa ber thi cham kar khat na hun sir mang turin min ron kova ngai tu na akal thui du khop mai atho pui te an ron kal sang sanga ama la chu a om to der bok silo na thatak nei chunga kut na tho nuam ti mi an ni a leipui te an siama an nu pa in an riak lut zau zau thina ni an pa thi ma lok po khan an riaka an lo ho nu lokadam lo zui ta thita mai khani a pa ber om lo nuwa an nu pasul nu zuk chuya leipui zuk kalte angai don si a hu phur om don le hian ka riat pui ani khaila an wang lai ala thleng don chau mai si kan zinga tun naya lusun kho har kan lo om ve hlawani chuan hi lusun nem tuatan lalpan malsom sela ti kadu hle mai tra labunga chang som panga kan chira khan kan thin lung hlim na achuai ta kan lam lusuna achang ta ti kan mu a chang khatna atanga kan en chho chuan Israel chung ku a chiat na namen lo athenga pathianin ram apek te an lu mek chu ne in an oma chu sakin an oma thisena luanga fara le mei thai te din mun achia a an tui siklan lai te nen lam an khral saka kut an do pha a an mual phona sa ema thamuang taka an om lain chiat na lo theng chuan an hlim na achu a an hlim ni achuai zota a an lam lusu na achang ta a lungai le kho harin an mit tuya luang ani khovela thi na lo om hi apoi ema thi na hi anun rong bok sia amide ana a tuar thia mahara nui mel atitop chat mai thina mittuya sur zoi mai thina ni hi pusai nu na khan lain chaplo thei kanilo o kalaina ti kha nutiang lam sulang an hoi to si love alo ti a khinglama kir an rel to lova min ngai lavin ram thiang lima an lenga an re tlok mai thina ni lalpa ne lo chuan nun hi aruaka lusun kho har din mun hi a ri om ema at mai te po alo om rum thei hialani pulai thang puya point o zantlai ton manglo ni se thlafam ngai chu boar lung fing ten min tho se zinga thang har te ila o ativong vong mai ani kan mangai kalta te mun ruak hi azau thina in leng tam tak zinoi kara hian thin lungin omlo azonga kan taple thina ni tu ma hi in dem thei ani lova tur than a om hek lova kan tur ngun pok le anangun ani mai thina ni tin lusun tuar chungchanga hian in dem thei ani lo kan ti kha pian thar le thar lo te po te na na man chi ani lo mi hring chung kwa kopui ril ra te kanin lai chin na thu zia le chumi pi lama chuan chung ko in ngai na boru kina azir vai phei chuan in thi san hi ri om em maya chung ko in ngai na vak lo te nen hian reng khata khai khin thei po ani lo ni chuwang chuan thi na hi mangai te kan ui ngoi te laka hi chuan a ri om thina ni nima sela ring tu te tan be se na lom om a oma be se bo ani lo thi na hi atop ani lo ti ero chu kan riat apoi mo ani thi na hi pola na soi fia khop maya o thi na khoya ngei tur chu thi na tur chu sualani ati a
thi na thlen tu chu atur chu ani a atur tak mai chu thi na thlen tu chu sual ani chu sual chu Isu Kristan ama a in belin cross kan thi ai thi in cross a thi puita a thana alu pui le a sual tel lovin van taksa in kai tho in om le ta ani lalpa chu fakinom ro se Krista chu kan ai an chedong lo ni in isual na le ka sual na chu apura athisenin mintlana than thimmup mai api lama be sei tur om to lo chu aron ti topin pola chuan tho ma ruai tu lo ni ta aron ti a chu wangin tho ma ruai tu tho ma saber Krista chuan la tho ve ri lo te tu na thana lamu hil me te hi aloron kai tho ve don ani chu thu chu pola chuan blessed hope ati a be se na lom om be se na ro pui ati hialani khowela hian mi ni tin singriat sang ni darkar tin mi sang thum zali minute tinin mi somnga le pasari an thirenga vaina hian lu kan sun bik ngoi lova lusun pui tam tak kan ne yani minute tin lusun pui somnga le pasari kan ne ya ni tin lusun pui singriat le sang ni kan ne yani chu ma sharing tu te chuan tho le na thazok be se tur kan ne ya ko ran pa te jenga mi ter tulian khan thi na he rang ka chak to lai lir pathian nen min phur thleng tu ani alo ti a thi na he I aizol jin changa aizol phur thleng tu che sumo anga vanram min phur thleng tu tur alo ni chu HRL Siparta point Isua an phum na Josepha thana thil thleng chiang tak kan mu chu kha than anilo ti danglam na pindan ani Isua chu aro puina mun wa na kir le tura a in thak na pindan ani a lei thuam anu chi a nima sela avan thuam in ain thuam le ta ni atiani avan ro pui em tira u than thim kan ti hi vana lut tura lei thuam nu chi a van taksa a in thuam na dressing room alo ni chu chutiani chuan thi na hi ring tu te tan alo hludai zo kaloni chu wangin voina hian pi le pu te emo nu le pa te emo nu pui emo pasalemo u le naw emo tu le fa te lo sun to vek kan ni karing chung tin hian tu emotal chu kan sun vek to ani chu wangin lusun nem tu thaber chu lalparo rel na lo theng kan dan zo rual lo trong trai na nen lalpa anun na min zu sakram ro anun na min chel sakro tia thei to pa trong trai na ne na kan thlen po alalpan a thlen tir tak thi na hi kan dan thei ngang lo thi na lo theng hi a thlen tho si chuan lung oi lo puemo hel puemo a chi to lova lalpan ruam man na kanta na min siam sak aro rel na lo theng hi amen kan ti mai hian a ha dam thin ani ni tin kan he na om rengang che lalpa keipo ikianga om kaning lo kalusu na hi min tuar puila min ne mang che o lalpa kan ti a lalpa chu kan lusu na min chok tu le min nem tura kan som hi thi na tur dan thaber ani Davida po in kamit tui he chuna zanin ka chawani ati lai po khan lalpa a awa lalpa engchen ngei ngoi don lalpa kalam lo hoila ati a pathiana au thina chumi hmuna chuan o lalpa chumi fakpui ro uti in thi na hlem kor ruam azo lai po in thil thalo reng ka hlau lowang ti in chu hmuna chuan alusun khri omna hmuna chuan lalpa fakna alo chok le thin ani lusun hi kan soyang khan ana a ma se atop na anilo mitui tlak to ngai lo na khopui nuam tak mangai tenen kan in to le na tur mun kan pan na hun ani awangin thi na hi atur tu tan chuan anuama an kalsan te tanero chuan anathin amai ro chu lalpa nen thi na hi ituarang u pathian thu kan zirlain kan thian pa
kum som chuang zet pastor lo ni to ron zir zom le hi kan chu don tre pa kan exam nung ber kan be lain apan athi sana aruma kan lu ta kan tong trai khowa chuta chuan mitam tak kalo vuin kalo thamuan to thina thamuan na thu cha te hi kalo pung chuak to thina mitam tak thamuan tuwa kalo tang to thin nima sela thi nei na minan khoi ve meu chuan ke po in thamuan tu kalo ngai ani ti ka chiang ta ati chutiang so ni tu po hian thi na hi chuna kan ti a ama ero chu nitin ka hne na omring ang chelalpa ti alalpa nen thi na kan tuar chuan chu hmuna chuan thi na lui kama hian lalpa zaya fak theina a omani chuwang chuan voina hian chu pathian khong ina wangin kan chang thei ti ria in kan lo chang to ni po in chang non zel turin lalpa hne na a khonga ina idil thar zelang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian lusun kho har nem tu ti thupui mangin ithu cha toite kan pong chuak le a voina hian lusun kho har re om ngoi zan mu theilo cho ei tuilo ngai to nakal thui thin ko harawanga taksa chaw lalpa chutiang anga kan ti tur ang thil ti tur poimo te po ti lei theilo tha zuaya thi nei na fan mek tele ko har na ina ati ri om mek te po enga mozatan om mai thei khongai takin tukina hian he thu cha mang hian nangin min pol tharla min thlamun tharla ni tin kan hne na om reng turin tukina hian kan som chi a nangin imi te hi ko harin min siam su la min thlamun la min om puyang che min mangai tu la li so Krista mengin kan ron ti le amen.